From the Library of Congress in Washington, D.C. I want to welcome everybody to this international poetry event, which is being co-sponsored by the Portland Literature Center and the Hispanic Division. And I want to thank Anya Kreitney for helping this wonderful event, and also Talia Guzman Gonzalez. I would like to ask you all to turn off your electronic devices so we don't interfere with the wonderful happenings. It is indeed a great pleasure to introduce today Raúl Zurita, an outstanding Chilean poet who began as an engineer and a mathematician. Can you hear? Raúl Zurita began as an engineer and became an important poet at the age of 22 in Chile. He has written many works, among them Purgatorio, Anteparaíso, Canto a su amor desaparecido, La vida nueva. And Zurita, altogether 35 hits in the Library of Congress catalog, which includes, of course, anthologies and mentions in other works. He's also a well-known artist, having began a colectivo de acciones de arte in Chile to oppose the government of Augusto Pinochet in Chile. He has won the Chilean National Book Award, Premio Nacional de Literatura de Chile, the Pablo Neruda Award, Premio de Casa de las Américas, and also many honorary degrees from universities, in addition to the Guggenheim Fellowship. And then with us will be his translator, Deeny Morales, a literary critic and translator. Her translations of Raúl Zurita's works include Purgatory, Dreams of Kurosawa, Sky Below, and a volume of selected poems forthcoming from Northwestern University. She's currently a professor at Georgetown University. Raúl. Muchas gracias. Muchas gracias, Chile, por la invitación. Muchas gracias a la presencia de usted y muchas gracias, Ana, por estar conmigo de nuevo. Creo que vamos a leer algunos poemas y después. Okay, so thank you so much for being here today. Thank you, Georgette Dorn and Robert Casper, also Anya Kreitney and Talia Guzman Gonzalez for your efforts in organizing this and for your invitation. And it's a great pleasure to have you all join us today. It's so nice to see so many familiar faces in the group. Reporte 515. Me reporto. Soy estudiante de Ingeniería Civil de la Universidad Técnica Federico Santa María, Valparaíso, Chile. Tengo 23 años y estoy en el último curso. Entré en marzo del 67 y han pasado desde entonces 7 años. Estoy tendido en la parte trasera de un camión militar que salta con los baches del camino. Vamos boca abajo, en filas que se amontonan como se amontonan las tablas en las barracas, y siento el peso de los que han quedado encima mío. En cada bache nuestros cuerpos saltan. Al amanecer había niebla, pero ya debe haberse despejado. El taco de mis zapatos está clavado en la cara de uno de los que están abajo, y el peso de los que tengo encima hace que se lo entierre aún más. Siento que grita, pero tal vez lo imagino. Es posible que sea alguien que conozca, pero también puede que no. Hace un año se instaló una constructora soviética que levanta edificios prefabricados y quizás trabaja allí. Imagino sus dientes rotos enterrados contra su boca y pienso en el coágulo de sangre resbalándose sobre el taco de mi zapato. En un momento sentí que giraba su cara como si intentara zafarse. Ya no. El camión vuelve a saltar y mientras caigo recuerdo el túnel que forman las rompientes y un segundo antes de reventarse hay un desierto y me escucho rebotar en la arena. El viaje ha terminado. Check-in, 515. I check in. I'm a civil engineering student at Federico Santa Maria Tech, Valparaíso, Chile. I'm 23 and this is my last year. It's been 7 years since I began in March 1967. I'm tied up at the back of a military truck that jolts each time it hits a pothole in the road.
or face down, crisscrossed, one on top of the other, like those board fences stacked up around barracks, and I feel the weight of the ones that ended up on top of me. At each pothole, our bodies jolt too. It was foggy at dawn, but it's probably cleared up by now. The heel of my shoe is rammed up against the face of someone who ended up below me, and the weight of the ones on top ends up ramming it in even further. I feel him scream, or maybe I imagine it. Maybe he's someone I know, or maybe not. A year ago, a Soviet contractor came to put up prefabricated buildings, and it could be one of the people who works there. I imagine his teeth broken, digging into his mouth, and I think of the drop of blood sliding down the heel of my shoe. At one point, I felt him turn his head like he was trying to shake free. Not anymore. The truck jolts again, and I hear myself drop on the sand. The journey's over. Pastoral, Chile entero es un desierto. Sus llanuras se han mudado y sus ríos están más secos que las piedras. No hay un alma que camine por sus calles. Solo los malos parecieran estar en todas partes. Ah, si tan solo tú me tendieras tus brazos, las rocas se derretirían al verte. Pastoral. Chile is all desert. Her plains are gone, and her rivers more parched than stones. Not one soul walks through her streets, and only the evil seem to be everywhere. Ah, if you would just hold your arms out to me, were they to see you, the rocks would fall. Pastoral 2. Los pastos crecían cuando te encontré acurrucada, tiritando de frío entre los muros. Entonces te tomé. Con mis manos lavé tu cara y ambos temblamos de alegría cuando te pedí que te vinieses conmigo, porque ya la soledad no era. Yo te vi llorar, alzando hasta mí tus párpados quemados. Así vimos florecer el desierto. Así escuchamos los pájaros de nuevo cantar sobre las rocas de los páramos que quisimos. Así estuvimos entre los pastos crecidos y nos hicimos uno y nos prometimos para siempre. Pero tú no cumpliste. Tú te olvidaste cuando te encontré y no eras más que una esquirla en el camino. Te olvidaste y tus párpados y tus piernas se abrieron para otros. Por otros quemaste tus ojos. Se secaron los pastos y el desierto me fue el alma. Como hierro al rojo sentí mis pupilas al mirarte manoseada por tus nuevos amigos. Nada más que para enfurecerme. Pero yo te seguí queriendo. No me olvidé de ti y por todas partes pregunté si te habían visto. Y te encontré de nuevo, para que de nuevo me dejaras. Todo Chile se volvió sangre al ver tus fornicaciones, pero yo te seguí queriendo y volveré a buscarte. Y nuevamente te abrazaré sobre la tierra reseca para pedirte otra vez que seas mi mujer. Los pastos de Chile volverán a revivir. El desierto de acá bailará de alegría. Las playas cantarán y bailarán para cuando avergonzada vuelvas conmigo para siempre. Y yo te haya perdonado todo lo que me has hecho. Hija de mi patria. Pastoral 2. The pastures grew when I found you huddled, writhing from the cold between the walls. Then I took you in. With my hands I cleaned your face, and both we trembled of joy when I asked you to come with me, because there was no more loneliness. I saw you weep, lifting your burned eyelids to me. That's how we saw the desert flower. That's how we listened again to the birds sing above the rocks of those moors we loved. That's how we were among the overgrown pastures, and we became one and promised ourselves forever, but you broke your promise. You forgot about when I found you and you were just a splinter in the road. You forgot, and your eyes and legs, they opened for others. You burned your eyes for others. The pastures dried up, and the desert was my soul, my pupils red-hot irons, as I watched you felt up by your new friends just to enrage me, but I still loved you. I didn't forget you, and I asked all over the place if they'd seen you, and I found you again just so you could leave me. All of Chile turned to blood seeing you sell yourself, but I still loved you.
And I will come back to look for you, and once again I'll hold you over the parched earth and ask you to be my wife. The pastures of Chile will live once more. The desert of Atacama will flower of joy, and the beaches will sing and dance, so that when ashamed you return to me forever. And I will have forgiven all you've done to me, daughter of my country. Josefina Besorro rompe a llorar frente a sus nietos, 26 de marzo de 1986. Peña, ánima de la fia fede, peña y roca de mi amor, nipote mio sei bello, ma cattivo. Tutto l'amore, todo el amor, piedra de mi pasión, pivote mío, arco de mis estrellas. Tu abuela te habla, tu ver y montón de piedras a ti que te moriste. Desde el fondo de la tierra te habla, y las palabras muertas se me agolpan en la boca a perdirte, para decirte que nadie en el mundo, que nadie te quiso como yo, que nadie te quiso así como yo, italiana orundia tuya, ahora tuya y de la tua sorella, que nadie, que nunca nadie en el mundo los amó tanto como yo. Ma dove ti sei perduto? Yo te levanto, yo te sostengo, yo te devuelvo la fe, pero dime dónde estás, dónde. Se vinieron los países, pero tú no estabas ni entre los nuevos ni entre los viejos. Se vinieron miles de naves voladoras, pero no eran el brillo de tus ojos. Se vinieron las estaciones del nuevo mundo, pero tú no estabas. No estaba la noche cubriéndolo todo. No estabas tú, mar de las estrellas. Ven ahora, lindo pequeño. Ya no juegues más a las escondidas conmigo. Te moriste. Acércate ahora. Cubre mi cara y mira. Miro. Josefina Besorro begins to cry in front of her grandson, March 26, 1986. Boulder, anima de la mia fede, boulder and bedrock of my love, nipote mio sei bello ma cattivo, tutto l'amore, my love, all of it, solid stone of my passion, pivote mio, dome of stars. Your abuela speaks to you, your veli, to you, pile of stones who died. From the bottom of earth she speaks to you, and the dead words crowd my mouth, perdirte, to say to you that no one in the world, that no one loved you as I, that no one loved you as I, Italian by birth, your abuela and your sister's abuela, that no one ever in the world loved you both so much as I. Ma dove ti sei perduto? I'll lift you up. I'll hold you. I'll give you back your faith. But tell me where you are. The countries came, but you were not among the older new. Thousands of flying ships came, but they were not the shine of your eyes. The stations of the new world came, but you weren't there. All things were not covered over by night. You were not there, sea of every star. Come now, lovely little one. Don't play hide and seek anymore. You died. Come close to me now. Cover my weep and look. Do I look? De sueños para Curazao. Sueño 129. A Akira Kurosawa. Como inmensas pirámides de vidrio, las montañas se tendían transparentándose, mientras el campo intensamente rojo, que llegaba hasta sus faldas, tenía la consistencia dudosa de la sangre del atardecer. Me di cuenta de que me había quedado dormido mientras escribía el guión. Me ganaba la vida en eso. Y que la imagen no era seguramente más que una, entre las millones que se suceden en esos cabeceos casi instantáneos. La pantalla del computador se había ido a negro, y al intentar mover el mouse para reanudar el trabajo, advertí que últimamente los temblores de mi lado derecho habían recrudecido y que los dedos se negaban a obedecerme. Nevaba. La deslumbrante blancura hería mis ojos, y el frío hacía que caminara con torpeza, con pasos muy cortos. Recordaba haber estado en mi infancia en ese mismo lugar y que la nieve me había cegado mientras los otros niños me llamaban para que los alcanzaran. De pronto me sorprendió que nevara en primavera. Al abrir los ojos,
Vi la montaña transparente. Y más acá, infinidad de flores rojas emergiendo de la nieve, como si fueran vísceras de sangre. Mis dedos corrían deslizándose por el teclado. Entendí tus películas. Alcancé todavía a gritarle a Kurosawa. Entendí tus guiones. Hay nieve. Hay un hombre con Parkinson que acaba de caer sobre la nieve. Dream 129 for Kurosawa. Like immense glass pyramids, they hung, becoming transparent as the intensely red countryside that reached the base of the slope had the certain consistency of blood or dusk. I realized that I'd fallen asleep while writing the script. That's how I earned a living. And that the one image was surely not more than one among millions that happened at those almost instantaneous moments of nodding off. The computer screen had gone black, and as I tried to move the mouse to begin working again, I noticed that lately the tremors on my right side had worsened and that my fingers wouldn't comply. It snowed. The blinding whiteness stung my eyes, and the cold made me walk awkwardly with very short steps. I remembered having been in that same place during my childhood, and that the snow had blinded me while other children would call out for me to catch up with them. Suddenly, it surprised me that it snowed for the first time. As I opened my eyes, I saw the transparent mountains and, closer yet, endlessly red flowers emerging from the snow as if they were bloody entrails. My fingers ran, letting themselves go on the keyboard. I understood your movies, I still managed to cry out to Kurosawa. I understood your scripts. There's snow. There's a man with Parkinson's that just fell in the snow. Eras tú, papá. Después de 5 días esperando que se despejara la neblina sobre la costa norte, pude ver los acantilados. Kilómetros y kilómetros de paredes de granito cortándose a pique, y 1000 metros más abajo el Pacífico. Había imaginado unas frases escritas sobre esos murallones, 22 exactamente, de amor, de locura y de muerte, recortándose sobre ellos. Me las imaginé en un sueño, la llanura del desierto de Atacama que se interrumpía de golpe, luego el abismo y al fondo el mar. Años después morí. Eran millones y millones de hombres y mujeres arrojándose, muchedumbres inacabables que se detenían por un instante en el borde de los paredones y luego se lanzaban. Algunos lo hacían tomados de la mano, se miraban los ojos y daban el último paso. Otros sostenían niños en sus brazos y lloraban quedamente mientras el viento del desierto hacía flamear sus ropas. Sentí un brazo posarse en mi hombro. Eras tú, papá, y el vacío se abrió bajo mis pies, sin estruendo, igual que una boca muda y dulce. Al frente, el azul del inmenso amanecer se iba fundiendo con el Pacífico, y las frases de amor, de locura y de muerte se me pegaron en los labios, también sin estruendo, suavemente, como un último silencio. Así. Was it you, Papa? After 5 days of waiting for the fog to clear over the northern coast, I could see the cliffs. Kilometers upon kilometers of jagging granite walls, and 1,000 meters below, the Pacific. I had imagined lines written upon those massive walls, exactly 22, of love, of madness, and death incising into them. I imagined them in a dream. The plain of the desert of Atacama suddenly interrupted, then the abyss, and then to the bottom of the sea. I died years later. They were millions upon millions of women and men throwing themselves, interminable crowds of people that held back for a moment at the edge of the vast walls and then cast themselves down. Some did it holding hands. They looked into one another's eyes and took the last step. Others held children in their arms and cried steadily while the desert wind flailed their clothes about. I felt an arm rest on my shoulder. Was it you, Papa? And the emptiness opened beneath my feet without a sound, just like a sweet, mute mouth. Before me, the blue of the immense sunrise emerged with the Pacific and the lines of love, of madness and death.
stuck to my lips also without a sound, softly, like an irrevocable silence, like this. Verás, escrito sobre los acantilados frente al mar. Verás un mar de piedras, verás margaritas en el mar, verás un dios de hambre, verás el hambre, verás un país de sed, verás cumbres, verás el mar en las cumbres, verás esfumados ríos, verás amores en fuga, verás montañas en fuga, verás imborrables erratas, verás el alba, verás soldados en el alba, verás auroras como sangre, verás borradas flores, verás flotas alejándose, verás las nieves del fin, verás ciudades de agua, verás cielos en fuga, verás un paraíso vacío, verás que se va, verás no ver y llorarás. You will see written upon the cliffs over the sea. You'll see a sea of stones. You'll see daisies in the sea. You'll see a god of hunger. You'll see hunger. You'll see a country of thirst. You'll see peaks. You'll see the sea in the peaks. You'll see vanishing rivers. You'll see loves fleeing. You'll see mountains fleeing. You'll see indelible misprints. You'll see dawn. You'll see soldiers at dawn. You'll see auroras like blood. You'll see flowers erased. You'll see fleets withdraw. You'll see snow of the end. You'll see cities of water. You'll see skies fleeing. You'll see an empty paradise. You'll see it leave. You'll see not seeing, and you will weep. Del canto somos desaparecidos. Ahora Zurita. So I'll read this first so that you can hear Raúl last. From Song for His Disappeared Love. So Zurita, he came at me. Now that all verse and heartbreak, you made it in here, into our nightmares. Can you tell me, where's my son? For La Paisa, for the mothers of the Plaza de Mayo, for the collective of family members of the ones who can't be found, for all those torture doves of love, Chilean countries and assassins. The song for his disappeared love. I sang about love with my face soaked. I sang about love and the boys, they smiled at me. I sang harder with passion, the dream, and tears. I sang the song about the old concrete warehouses, one on top of the other. They're filled, dozens of niches. In each, there's a country, like children, they're dead. They all lay there, black countries, African, and wetbacks. I sang like this to them about love, sorrow to the countries. Thousands of crosses filled the countryside, all her enamored women. This is how I sang. I sang love. It was agony, the beatings, and we broke into pieces. I managed to hear you, but the light was fading. I searched for you among the ruined. I spoke with you. What was left of you saw me, and I held you. It all ended. Nothing's left. But Dad, I love you, and we love one another, even though no one can understand. Yes, yes. Thousands of crosses filled the countryside. I got here from all over the place with a shitload of beer in me, dying to relieve myself. That's how I got here, to the old concrete warehouses. Up close, they were rectangular camps with broken windows and a smell of piss. Semen, blood, and mucus reeked. I saw messed up people, men blistered with smallpox, and thousands of crosses in the cooler. Oh yes, oh yes. Turning my legs for all those wrought-up men, I begged. Everything has been erased except the damn warehouses. Ray, a pervert, wanted to grab me by the waist, but Aymara, I tried my guard's number out in the grass, and he ran off. Then they blindfolded me. I saw the Virgin. I saw Jesus. I saw Mother whipping off my skin. I looked for you in the dark, but pretty boys can't see anything under the blindfold. I saw the Virgin. I saw Satan and Mr. K. Everything was dry in front of the concrete niches. The lieutenant said, "Let's go," but I am in search of, and cried for my boy. Oh, my love.
"God damn," said the lieutenant, "let's color a little. My girl died. My boy died. They all disappeared. Deserts of love. They dumped lime and stone on us. For a second, I was afraid they'd hurt you. Oh, love, when I felt the first crash, I got pushed up against you a little more. It was something. Yes, for sure, it was something. I felt the stones smashing you, and I thought you'd scream, but no. Love, these are things that pass. Our dead love doesn't end. I collapsed at your side, thinking I was the one who threw myself down. The grass must be growing, I imagine. In truth, I like stones, I thought. No, the grass. I thought it was you and it was me, that I even now was alive, but I fell on you. Something of your life proved me wrong. It was just for a moment, because then you folded over too, and love grew us like the assassinations. Oh, great glaciers close in, great glaciers, ceilings over our love. Eh, raspy girl? My lovely boy cried out. The dinosaurs are waking up. The helicopters come down and down, where the old warehouses are. The real high walls with TV towers. You could end up on those screens. Oh yes, my love. I turn the dial when I'm dreaming, and there you are in black and white. I say, that's the guy in my dreams. It's the guy in my dream. When I wake up, there are only wounded people in a long yard and scalps hanging from antennas. Listen, my friends, I yelled out. Those times have already gone. They just laughed at me. They marked the guys with a bayonet blow and cut their hair. You smoke pot? You sniff neoprene? What kind of shit you smoke, dirty red? But they're lovely. Even with all that, I go on the rag when I see them wet my bed and smoke. I fall in love with them, do myself up, and paint my whole face. Drenched in tears, I say hello, but everyone today dreams the dream of death. Oh yes, pretty boy. Great glaciers come to take away the remains of our love. Great glaciers come to swallow the niches of our love. The niches are one in front of the other. Far off, they look like blocks. I saw everything while they were hitting me hard, but I turned and the guard couldn't hold me back. Over there, I got to know colors and saw the true God yelling inside the freezing concrete warehouses, howling inside the phantom concrete warehouses, getting completely soaked in the not possible concrete warehouses. Chilean ass, my mother put me down. Your time will come too. I went all over the place and saw my parents without even leaving. They're like God. But my parents don't know their puppy girl is dying of love and blows in the old warehouses. They look for me now, scared to death, knocking us up with thick spits together, young and old. We will be broken. Oh, my love will break. Oh, my love will break. The wetback generation sing folk, dances rock, but they're all dying, with their eyes blindfolded in the warehouse bowels. In each niche, they are a country. They are there with the South American countries. Great glaciers come to collect them. White glaciers, yes, brother, sealing over, they draw near. My girl died. My boy died. They all disappeared. Deserts of love. Argentina, Uruguay, and Chilean countries of the love that is mine and disappeared. Through stairs, you walk up from one country to another. On elevators, you go up, or on airplanes of the love that's mine that also descends, the penumbras and sometimes ascends. You and I went there. There we went among the niches, you and I who spoke. Did you eat me up? Because you, Chilean, were hungry, did you eat me up? Didn't it break your heart? Flowers of the central country changed, and it was that I was dying. From your side I died, and they put me above like the Argentine countries and found above the Chilean ones. They all go up one on top of the other, niches of the South American warehouse. And dead they're called. They died us, I say, of sorrow, and they call out to one another. Oh, love, broken we fell, and as I fell, I wept, looking at you. It was blow after blow, but the last ones weren't necessary anymore. We barely managed to drag ourselves among the fallen bodies, to stay together, to stay one next to the other. Loneliness isn't hard. Nothing has happened, and my dream lifts up and falls like always, like days, like the night. All my love is here, and here it stays, bound to the rocks,
the sea, and the mountains. Bound, bound to the rocks, the sea, and the mountains. I went all over. My friends sobbed inside the old concrete warehouses. The boys howled. Come on, we got to where they said, I yelled to my pretty boy. My face dripping, the gentleman came with me. But I couldn't find anyone to say hello to. Only some witches with a Mauser ordering a real bloody one for me. I said, you're crazy. And they said, don't believe it. Only the crosses could be seen in the two old warehouses covered by something. From one bayonet blow, they clipped my shoulder, and I felt my arm as I fell to the grass. With it, they beat my friends. They went on, but when they began to strike my parents, I ran to the urinal to throw up. Immense prairies formed with each heave, the clouds breaking the sky and the hills coming on. What's your name and what do you do, they asked me. Look, he's got a tight ass. What's your name, tight-ass bastard bitch, they said. But my love is still bound to the rocks, the sea, and the mountains. But my love, I tell you, is still stuck to the rocks, the sea, and the mountains. They don't know the goddamn concrete warehouses. They are them. I come with my friends sobbing. I come from all over. I smoke and hook up with the guys. Just some old-fashioned hookup. It's good for seeing colors. I'm telling you, they dig us out at our doors. I'm telling you, they rip us apart. Oh, yes. Oh, yes. Of course, said the guard. You'll have to yank it from its root. My sliced-up shoulder bled, and the blood it stank. If you turn around, you can see the two huge warehouses, marks of TNT guards and thick barbed wire cover its broken glass. But they won't ever find us, because our love is bound to the rocks, to the sea, and the mountains. Bound, bound to the rocks, to the sea, and the mountains. My girl died. My boy died. They all disappeared. Deserts of love. Canto a su amor desaparecido. Ahora Zurita me largó, ya que de puro verso y desgarro te pudiste entrar aquí, en nuestras pesadillas. Tú puedes decirme dónde está mi hijo, a la paisa, a las madres de la Plaza de Mayo, a la agrupación de familiares de los que no aparece, a todos los tortura, palomos del amor, países chilenos y asesinos. El canto a su amor desaparecido. Canté de amor, con la cara toda bañada canté de amor y los muchachos me sonrieron. Más fuerte canté, la pasión puse, el sueño, la lágrima. Canté la canción de los viejos galpones de concreto. Unos sobre otros, decenas de nichos los llenaban. En cada uno hay un país, son como niños, están muertos. Todos yacen allí, países negros, África y Sudacas. Yo les canté así de amor la pena a los países. Miles de cruces llenaban hasta el fin del campo. Entera su enamorada, canté así. Canté el amor. Fue el tormento, los golpes, y en pedazos nos rompimos. Yo alcancé a oírte, pero la luz se iba. Te busqué entre los destrozados. Hablé contigo. Tus restos me miraron y yo te abracé. No queda nada. Pero muerta te amo y nos amamos. Aunque esto nadie pueda entenderlo. Sí. Miles de cruces llenaban hasta el fin el campo. Llegué desde los sitios más lejanos, con toneladas de cerveza dentro y ganas de desaguar. Así llegué a los viejos galpones de concreto. De cerca eran cuarteles abovedados, con sus vidrios rotos y olor a pichí, semen, sangre y moco hedían. Vi gente desgreñada, hombres picoteados de viruela y miles de cruces en la nevera, oh sí. Todo se había borrado, menos los dos malditos galpones. Reí un perverso, de la cintura quiso tomarme. Pero Aymara, el número de mi guardián, puse sobre el pasto y yo. Después me vendaron la vista. Vi a la Virgen, vi a Jesús, vi a mi madre despellejándome a golpes. En la oscuridad te busqué, pero nada pueden ver los chicos lindos bajo la venda de los ojos. Yo vi a la Virgen, vi a Satán y al señor K. Todo estaba seco frente a los nichos de concreto. El teniente dijo, vamos, pero yo busco y lloré por mi muchacho. Hay amor. Maldición, dijo el teniente. Murió mi chica, murió mi chico. Desaparecieron todos, desiertos de amor.
Nos descargaron cal y piedras encima. Por un segundo temí que te hicieran daño. Ay, amor, cuando sentí el primer estrépito, me pegué todavía un poco más a ti. Fue algo, sí seguro fue algo. Sentí las piedras aplastándote y yo creí que gritarías, pero no. El amor son las cosas que pasan. Nuestro amor muerto no pasa. Me derrumbé a tu lado, creyendo que era yo la que me arrojaba. El pasto estará creciendo, me imagino. En verdad me gustan más las piedras, creí, no el pasto. Creí que eras tú y era yo, que yo aún vivía. Pero al irme sobre ti, algo de tu vida me desmintió. Fue apenas un segundo, porque después te doblaste tú también. Y el amor nos creció como los asesinatos. Ay, grandes glaciares se levantan, grandes glaciares sobre los techos de nuestro amor. Ronca, gritó mi lindo. Los dinosaurios se levantan, los helicópteros bajan y bajan, donde yacen los viejos galpones, las paredes muy altas con torres de televisión. Tú podrías aparecer en las pantallas, oh sí, amor. En mis sueños enciendo el dial y allí apareces en blanco y negro. Digo, ese es el chico que yo soñaba, ese es el chico que yo soñaba. Cuando despierto, solo hay heridos en un largo patio y cueros cabelludos colgando de las antenas. Oigan, amigos, les grité, esas épocas ya pasaron, solo se rieron de mí. Marcaron a los muchachos y a bayonetazos les cortaron el pelo. Fumas marihuana, aspiras neopren, qué mierda fumas, rojo asqueroso, pero son lindos. Aún así yo me arreglo de verlos, mojo la cama y fumo. Yo me enamoro de ellos, me regio y me pinto entera, envuelta en lágrimas los saludo. Pero todo sueño y el sueño de la muerte, sí, lindo chico. Grandes glaciares vienen a llevar sobre los restos de nuestro amor. Grandes glaciares vienen a tragarse los nichos de nuestro amor. Las nicherías están una frente a las otras, de lejos parecen bloques. Todo lo vi mientras me daban, pero me viré y mi guardián no pudo retenerme. Allí conocí los colores y vi el verdadero Dios, gritando entre los helados galpones de concreto, mojándome entera de entre los imposibles galpones de concreto, aullando entre los fantasmales galpones de concreto. Mula chilena, me insultaba mi madre, ya llegaré también tu hora. Me viré por muchos lugares y vi a mis viejos sin salir de allí. Son como Dios, pero ellos no saben que su cachorra se está muriendo a amor y golpes en los viejos galpones. Ahora me buscan, pobres viejos ateridos, preñándonos de gruesos escupitajos. Juntos, jóvenes y viejos, reventaremos. Hay amor, reventaremos. Hay amor, reventaremos. La generación sudaca canta folk, baila rock, pero todos están muriendo en la barriga de los viejos galpones. En cada nicho hay un país. Están allí, son los países sudamericanos. Grandes glaciares vienen a recogerlos. Blancos glaciares, sí hermano, sobre los techos se acercan. Murió mi chica, murió mi chico. Desaparecieron todos, desiertos de amor. Argentina, Uruguay y los países chilenos del amor mío y desaparecido. Por ascensores se sube o por aviones. Del amor mío que también baja las penumbras y a veces sube. Allí andamos, yo y tú, allí andamos entre los nichos, tú y yo que hablamos. Me comiste, porque tenías hambre, chileno, me comiste. No te apenaste, flores del central país cambiaron, y era que yo me moría. De tu lado me morí, y me pusieron arriba como los países argentinos están ubicados sobre los chilenos. Todos van subiendo unos sobre otros. Nichos del galpón sudamericano y muertos se llama. Nos murieron, te digo, de la pena y se llama. Hay amor. Quebrados caímos y en la caída lloré mirándote. Fue golpe tras golpe, pero los últimos ya no eran necesarios. Apenas un poco nos arrastramos entre los cuerpos caídos para quedar juntos, para quedar uno al lado del otro. No es duro ni la soledad, nada ha sucedido. Y mi sueño se levanta y cae, como siempre, como los días, como la noche. Todo mi amor está aquí y se ha quedado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Recorrí muchas partes, mis amigos sollozaban dentro de los viejos galpones de concreto, los muchachos aullaban. Vamos, hemos llegado donde nos decían, le grité a mi lindo chico.
goteando de la cara. Me acompañaban los señores, pero a nadie encontré para decirle buenos días. Solo unos brujos con Mauser ordenándome una bien sangrienta. Yo les dije, están locos. Ellos dijeron, no lo creas. Solo las cruces se veían y los viejos galpones cubiertos de algo. De un bayonetazo me cercenaron en el hombro y sentí mi brazo al caer al pasto. Y luego con él golpearon a mis amigos. Siguieron y siguieron. Pero cuando les empezaron a dar a mis padres, corrí al urinario a vomitar. Inmensas praderas se formaban en cada una de las arcadas. Las nubes rompiendo el cielo y los cerros acercándose. ¿Cómo te llamas y qué haces?, me preguntaron. Mira, tiene un buen culo. ¿Cómo te llamas, buen culo, bastarda chica?, me preguntaron. Pero mi amor ha quedado pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Pero mi amor, te digo, ha quedado adherido a las rocas, al mar y a las montañas. Ellas no conocen los malditos galpones de concreto. Ellas son. Yo vengo con mis amigos sollozando. Yo vengo de muchos lugares, fumo y pongo con los chicos. Es bueno para ver colores, pero nos están cavando frente a las puertas. Pero todo será nuevo, te digo, sí, lindo chico. Claro, dijo el guardia, hay que arrancar el cáncer de raíz, o sí, o sí. El hombro cortado me sangraba, y era lo raro, la sangre. Dando vueltas se ven los dos enormes galpones, marcas de TNT, guardias, y gruesas alambradas cubren sus vidrios rotos. Pero nosotros nunca nos hallarán, porque nuestro amor está pegado a las rocas, al mar y a las montañas, pegado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas, pegado, pegado a las rocas, al mar y a las montañas. Murió mi chica, murió mi chico, desaparecieron todos, desiertos de amor. But listen, if you don't come from a poor barrio in Santiago, you won't get it. You don't know shit about what we live. Look, there's no air. It's going out of your fucking mind. It's breaking into pieces for barely a minute of happiness. Pero escucha, si tú no provienes de un barrio pobre de Santiago, es difícil que me entiendas. Tú no sabrías nada de la vida que llevamos. Mira, es sin aliento, es la demencia, es hacerse pedazos por un minuto de felicidad. Muchas gracias. ¿Es el final? Sí. Ah, excelente. ¿Conversamos en inglés o en español? ¿Conversamos en inglés o en español? En español. En español. Una maravilla, precioso. Muchas gracias. Usted se acuerda que estuvo acá hace como 30 años Sí. grabando para la biblioteca, ¿no es verdad? Sí. Es una gran... Estaba pensando qué año fue Qué rápido se van los años. fue el año como el 90, 89, 83. 83, qué increíble. ¿Cómo pasa el tiempo, no es Sí, verdad? impresionante, sí. Pero es una maravilla. Muchas gracias. Usted lee muy, muy bien. No se me pierda eso, pero gracias. Y también quiero felicitar a Ana por la preciosa traducción. Gracias. Y ahora me dice que está traduciendo a Dante, ¿no es verdad? Estoy tratando, sí, estoy tratando. Pero sí lo conseguimos. Un gran trabajo, bastante difícil. Dificilísimo. Demasiado. Lo abandono cada 10 minutos. ¿Cómo se interesó por traducir a Dante? Porque mi abuela es italiana, mi madre es italiana. Entonces, la Divina Comedia fue parte de mi infancia. Porque eran dos mujeres que tenían una gran nostalgia del país donde habían llegado, sobre todo mi abuela. Y la forma de satisfacer esa nostalgia era contarnos a mí y a mi hermana pedazos del infierno, lo que no era muy didáctico, digamos. Pero de ahí, cosas que nos aterraban. Pero de ahí viene.
Pues realmente es una maravilla, como usted, la poesía que escribe es fantástica, ¿no? De la manera que usted habla de las montañas y del mar y del horror que ha pasado nuestro país, todos los países nuestros, ¿no es verdad? Ojalá que no existiera ninguno de esos poemas y no hubiera pasado lo que pasó. No, son preciosos, sí. También quería preguntarle a Ana, ¿cómo es traducir a Zurita? Lo haces precioso, muy bien. Gracias. Bueno, es como... es un gran placer, pero también es una pasión cuando uno traduce. Y crecí hablando el español, y así que creo que por lo menos para mí, como una persona bilingüe, una persona latina, para mí la traducción tiene que ver con todos los idiomas que convergen y tratar de representar como, digamos, la violencia inherente en la existencia de múltiples idiomas en un lugar a la misma vez, ¿no? Porque por lo menos para mí, como una persona mitad puertorriqueña, o sea, el español, y también para Raúl, que es de Chile, el español existe en las Américas debido a una violencia. Así que es imposible cuando uno traduce un idioma, es imposible no representar esa violencia inherente en la presencia de los idiomas, ¿no? En cierto lugar. Y es muy importante para el poeta que se lo traduzca bien, para que se le abra otro idioma, otro país, otros lectores. Sí, y creo que lo único que puedo decir en cuanto a eso es que cuando uno traduce no es esto es lo que dijo esa persona, es más bien esto es lo que yo escuché decir, eso es lo que yo escuché, así que yo les voy a representar lo que yo escuché esa otra persona decir, ¿no? Así que fue una maravilla tenerlo acá. Muchas gracias a todos. Muchas gracias. Gracias, Georgia. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Preguntas? Sí. Ah, bueno. So we're gonna, if anyone has a question, maybe it's Hay un micrófono para que la gente pregunte. great opportunity. Hola, muchas gracias, maestra. Me han hecho ustedes llorar. Me llamo Ricardo. Estoy muy interesado en el proceso de traducción. ¿Cómo han colaborado ustedes? ¿Cómo han trabajado para poder traducir todos los libros al inglés? ¿Y cuál es la visión que ustedes tienen de la traducción? Sobre todo porque ustedes dos son traductores. Bueno, para mí trabajar con Ana ha sido realmente increíble, porque te obliga a no sé, creo que la diferencia cuando se usa a una persona que está viva, que puede, te obliga a mirarte de una manera que tampoco tú nunca te has visto. Entonces, fuera que ha sido un placer, nos hicimos muy amigos. Hemos estado en la India, hemos estado leyendo la parte más increíble. Es un proceso bastante fascinante. Para mí también ha sido un proceso fascinante, creo que más para mí que para Raúl. Pero creo que lo más lindo es que uno se conoce a través de la conversación sobre los textos. O sea, las conversaciones personales vinieron después, pero uno se conoce ahí en el diálogo que existe en los textos, ¿no? Pero, o sea, por una parte, como te interesa la traducción, yo creo que por una parte es importante reconocer todo lo que quiere decir una palabra o una frase en ese idioma dentro de ese contexto particular.
Pero por otra parte, cuando ese idioma entra a otro idioma, que en este caso sería un inglés de los Estados Unidos, traducido por una persona que creció hablando el español, uno tiene que también dejar ir ese primer idioma y hacer sonar los idiomas que existen dentro del propio idioma, dentro del inglés. O sea, cuando uno habla inglés ahora en los Estados Unidos, particularmente en lugares como Washington, D.C., no puedes negar que el español está ahí, ¿no? Así que, o también en inglés está el alemán presente. Y por ejemplo, uno no tiene que ir, digo eso porque uno no tiene que ir necesariamente en la dirección de un cognate, ¿no? Puedes también hacer sonar los sonidos del alemán en el inglés y abrir todo ese campo, ese rango del mundo alemán que existe dentro del nuevo idioma. O regresando al español, usar sílabas, un número de sílabas que existe dentro de la tradición hispana, usando palabras en inglés, y así suena en la tradición española en el inglés, ¿no? Así que por una parte tienes que estar muy consciente de lo que quiere decir una palabra dentro de ese contexto particular. Por otra parte, cuando entra el inglés, tienes que abrir eso, o sea, no tienes que necesariamente cerrar la posibilidad de significados, también puedes abrir hacia otras direcciones, ¿no? Que tienen que ver con ese idioma en el cual estás trabajando. Pero aparte de eso, uno ama al poema y uno ama a esa persona, ¿no? O sea, cualquier persona que traduces, es un gran amor que uno lleva en cualquier momento en la cual estás escuchando a otra persona y te estás tratando de representar eso. Hay un gran amor, ¿no? Bueno, pues muchas gracias. Micrófono, por favor. Muchas gracias por venir y muchas gracias al maestro Zurita. Muchas gracias a ustedes. Y a Ana Cristina. Adiós. Muchas gracias. This has been a presentation of the Library of Congress. Visit us at loc.gov.